Федот Потапова-атына матағын рота емнетінжетігер филологиске білім кандидаты олон қоғыт Юрий Борисов барғастақ аттақ Бабы Батыр олон қоғытынан Владимир Короленко атынан амма маңнайғы нөмірді ортос қолта музыканы қаргерішке спектакі премьерата болан аста. Саңас Юриан, Хайдар Аспытын, Тамара Сментанина білісті. Бахаргастах аттах Бабы Батыр олон хабарек салаячтынан амма манеги нөмерде хортос колатын учутала Нюргустана Тылбыкова болар. Бурайы күлете өссек кетенче сүрбе бир сыдлаха сааламбыт. Учутал манны кылаахын оғыларын онна төрөппүттерин кыттыхыннар быт. Амбасты кетен турда бу бүгүн күннякка ону дегенен манык ден сыдлах оғылар көрдүннер ден. Хеп оғылар олонко искоханын билдиннер ден. Онтон оңқа спектакль тұрурайчы режиссерінің Ольга Иванова Сидеркевич атынан Айыр Сайдаркин педагога, Сирсе Мағарасыя көрдерулі ансамблын салаячы Марианна Ефимова болар. Оңқа наға кен әгелі құлайы, онна әтергедлі фантастика, онна оғыларғы ұланы менеті традиционны ден өттінен тұру бұтып. Кенлерге ұланы оғы өйгер ханатығыр сөпті өхендерін бүлінге анығы кем оғыды өй ханата тұқпытта сайдылақ, кені көріпті атын олынны сердетен мен бүлі анығы тұынан тұрдым. Испектак самый сүрін ғылжытынан онна сыналы атчытынан Бахаргастах аттақ Бабы Батыр олон қоа аптара, филологическе білім кандидата бір дойдылақ бұд Юрий Петрович Борисов болла. Бұл оң қолыптан екетінші әтталлаға сөрі бұдым, әскол өверіне әнжан. Онтан сәтті ғыл болан бұрын екетінші ғонды сұллаға кәнеден таққа бұда. Онтан тоғыз сұл болан бұрын үрдік сығынаға тұдды. Өлбет мәге ғудың ерін көрдігі Антон Малон он ходит, где Эльбет Мегаутон и Ригель, где Агалан Бета Ягар Палтон на Баранке Вер, Агарин Хигер, Истар Агарин Тахану Гунохтан. Он был на Бесове, Бесове, на Бесове, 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 Бұл бүгінгі құрдық үрдік тағымнақ, үшбей олың құны тұрып тұрынқанына да көрелікпен. Мен құрдық күні театрда артистарды әтәға соған етілер оғылыр. Бұл құрдық еспіктәк олыс табылылан жан бейіребілін ұлын ұлла. Итеніне кетенші сүрбет өт сыллақы ұтылықтақ олың құға ғығын көрсі жауын қардығынан болла. Таман Сметанина, Илья Лыткин, Саха телевидениеті, Амма.